Enw fi di Zara Parry a dwi'n coluraig o Sir Fôn. Mae lot o bobl yn gwneud tutorials coluro ar YouTube, so da ni wedi mynd â hynna step yn bellach gan dod â elfen cystadleuol i hynny. Fi fydd yn cynnal y tutorial ar ochr yma i'r wal, ar yr ochr arall mae yna cyfranwyr dibrofiad yn hollol ddall yn dilyn yr instructions gyda fi. Gawn ni alw eitem yn Colur Rhydd? So pwy sgynna ni tro yma? Jessica dwi, a dwi'n astudio media yn Prifysgol Bangor. Dwi'n edrych ymlaen i wneud colur tara. Dwi'n yn siŵr beth dwi'n wneud, dwi'n gwybod beth disgwyl, ond dwi'n edrych ymlaen. Yr edrychiad nes i benderfynu ar oedd special effects/horror. Hanner y gwynab a rhwygo'r croen yn iwsio special effects, liquid latex. Dwi'n edrych ymlaen oherwydd dwi'n hoffi trio pethau newydd, a swn i'n hoffi dysgu rhywbeth newydd hefyd efo colur. O'n i'n gwybod sut i wneud colur fatha scary. Heddiw, dyn ni'n mynd i ddefnyddio tissue paper. Mae yna bobl yn y diwydiant special effects yn defnyddio prosthetics neu scar putty. Mae hynny'n ffordd arall o wneud o. Mae'r ffordd yma'n lot ratach a handi os ydych chi'n mynd allan i cael yn gaeaf. Heddiw dwi'n wneud challenge colur ar tara. Dwi'm yn gwybod beth ydy'r challenge, dyna beth sy'n anodd, dwi'n meddwl. So, i ddechrau, ni angen cymryd liquid latex. Ti angen mynd efo o cornol y ceg i fyny tuag at y temple. So mae'n rhaid i chi mynd oll ffordd, jyst wneud o fatha bod o'n hanner gwen. O'n i'n ffeindio defnyddio'r liquid latex yn weird, oherwydd dwi erioed i defnyddio fel blaen. Oedd o'n kind of fel PVA glue. Special ingredient, which is bog roll. Mae hwn yn actio fatha second skin bron, a torri nhw fewn i ddarna bach fel yma. Wedyn, da chi'n leirio hein dros y gliw yna. Mynd dros efo efo'r liquid latex eto. Oedd o'n teimlo'n odd, really odd, enwedig achos o'na gliw ac oedd o'n teimlo'n dyn ac o'n i'm yn gallu meddwl be o'n i'n edrych fel o gwbl. Mae'n gael chdi bobby pins ar y desg. Ddim eisiau cymryd y bobby pin a jyst fatha piersio yr tissue. Wedyn jyst cymryd y pwdwr gola. Dwi'n teimlo hyderus. Mynd efo lipstick, so ni'n rhoi chydig o... Os mae gen ti glos, neu pasio glos coch ma trwad. I ddod o edrych yn mwy lyb na ydi o. Dwi'n teimlo reit hapus efo hwn. Mae'n edrych yn digon gory. Jyst wneud y llgada wan. Okay. Da ni eisiau neud nhw edrych reit dyfn a synced in. So, da ni eisiau lliw reit tywyll off y palet. Gyda cyfro'r ailyd i gyd yn y lliw. O'n i'n teimlo hi'n mynd rownd llygad fi, rownd yn rhywun neu bob man, ac o'n i'n meddwl, o, fydd hwn yn lanas. Cael draw i weld beth ti wedi neud wan. Waw, mae hwnna'n edrych yn really da. Chi'n meddwl? Yndi, mae'n edrych yn rili dda. Achos bod hwn yn mor fatha lyb ac yn fatha coch, mae'n edrych fatha gwaed. O'n i'n hapus efo beth Jess i wneud, oedd hi rili da. Chwarae teg am tro cynta, oedd o'n rili da. Yr unig beth ydi, o'n i'n meddwl oedd o eisiau bach yn... Yn shimmy, mae'n fyr un peth. So, ydyn ni'n edrych fatha glamorous zombies. Oedd y manylder yn ffantastig. Oedd hi wedi canolbwyntio yn effernol ar y sgar a wedi rhoi lot o effaith fewn i'r gwaed. O'n i'n meddwl o'n i wedi gwneud job gwell yn Zara, deud y gwir. O'n i'n hoffi ddeud, ond o'n i'n meddwl y sgar fi yn edrych mwy realistig na job fi. Tro nesaf ar Colur Rhydd. Mae'n iawn, dwi'n mynd yn oce, dwi'n meddwl, efo am y bit yma. Oh, shit!